Senin yerin Ben bundan sonra Kordallılar'da kalacağım. benim kalbim. Bugün yine senin için hazırlanıyorum Serhat. Yıkılan yuvamın yasını tutar gibi simsiyah bir elbiseyle gideceğim o mahkeme salonuna. Sen nasıl bir adamsın lan? Benimle evlenir misin? Senin hiç mi utanman yok lan? Vurun seni. Sıkmazsan adam değilsin sen. Aldığın her nefes bu dünyaya ziyan. Seni öldürürüm. Yıldız'a karşı bu savaşı kazanmama yardım edersen Kordallı konakta bundan sonra seninle yaşarım. Yanımda ne sana ne çocuğuna kimse dokunamaz. Ben onun canını tıkayacağım biliyor musun artık? Yani bu hicap meselesi ne olacak? Aklımda var bir şey. Ben gereğini yapacağım. Ona ne kadar aşık olduğunu dürüstçe söyle bana. Beni boşanmıştı. Ben Yıldız'ı seviyorum. سيقوم يلدرم باختطاف ملك، وعلى الرغم من ذلك فإن صرحات لن يسلمه يلدز بالطبع، ولكن عندما تعرف يلدز بأن أختها وجنينها في خطر هي من ستذهب بنفسها ليلدرم، وبهذه الطريقة سيتم إنقاذ ملك، ولكن بحسب التسريبات فإن ملك ستفقد جنينها، وأما بالنسبة ليلدز فسيقوم صرحات بإنقاذها، ومن سيساعده هذه المرة هو أشير. وفي هذه الأثناء سيحاول يلدرم التخلص من صرحات مرة أخرى، ولذلك سيكون على صرحات قتله. ومن جهة أخرى يوجه زيان أغا كل غضبه اتجاه يلدز، ولكنها من بعد الآن ستكون تحت حماية صرحات، ولذلك لن يستطيع أي أحد إيذائها. وبعدما تفقد ملك جنينها فلن يكون هناك أي شيء يربطها بصرحات، ولذلك سيتم طلاقهما قريبا، وحينها سيعود صرحات مع يلدز مرة أخرى.